Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. Туризмым олаште гына огыл, а кажне районышто вияҥдыман. Тыгай шонымаш дене идалык тӱҥалтыште мемнан кундемыште туризм шотышто комитет пашам ышташ тӱҥалын. Чынжымак, республикысе районлаште историй дене кылдалтше ятыр вер уло, пӱртӱсат тушто сылне. Мутлан, Морко районым налаш. Турист-влаклан тушто могай маршрутым темлен кертыт, тидын нерген мемнан сюжет. Чапланыше марий писательна, марий литературын классикше Сергей Чавайн тиде пӧртым 1933 ийыште чоҥен. Лач тыште илыше вӱд, мӱкшотар да моло произведенийже-влак шочыныт. Нуно марий сылнымутан литературын шӧртньӧ фондышкыжо пуреныт. Олег Петров ты тоштерым ынде 12 ий вуйлата. Лӱмлӧ землякше нерген тудо чыла пала. Таче кечылан мемнан тиде пӧртыштӧ аралалте тудын илымыж годым печатлалт лекше книга-влак, журнал. Тыгак улыт тудын ешыж дене пырля фотографий-влак, тыгак уло фотоснимке пырля пашам ыштыме йолташыже-влак дене. Теве мутлан писательын паша кабинетше да тудо жапысе сортайол. Тиде пӧртыштӧ Сергей Чавайнын ача-аваже иленыт, тыштак Татьяна ӱдыржӧ шочын. Кажне ийын пӧрт тоштерым 200 утла унан ужын кая. Чавайнын илышыже да усталык пашаже Венгрий, Финляндий, Эстоний гыч толшо-влаклан оҥай. Тыгак тоштерыште США, Японий, Австралий гыч лийыныт. Тошто экспонат-влак кажне ийын ешаралтыт. Тидым ышташ верысе калык полша. Ала-можым тоштерын пашаеҥже-влак шке кидышт дене ыштат. Теве мутлан «Мардеж вакш» лу пачаш иземдыме копийын авторжо Олег Петров. Тоштер деч тораште огыл ото лӱман комплекс вераҥын. Тушко пурымеке чоным куан кумыл ласкала кавалта. Лач тиде садыште толшо еҥлан каналташ, ял ден тукым вош пайремым веселан эртараш, леведыш йымалне теҥгыл, кочкаш, шолташ вер уло. Ты отым турист-влакын маршрутышкышт пуртеныт. Тудо Сергей Чавайнын шочмо кундемже, йоча годым модын куржталме да тӱрлӧ произведенийлаштыже каласкалыме верже-влак нерген ушештара. Мландыште чыла вере кинде-шинчал дене порын вашлийыт. Теве тиде чодыра ял. Тыште усталык мастерской уло, студийыште ныл тӱрлызӧ пашам ышта. Тошто марий тӱрым тӱрлаш нуным ялысе ик кова туныктен. Тунам ты ӱдырамаш сомылым тукым гыч тукымыш шуяш манын каласен. Мастар-влак кован мутшым кызытат шуктат. Йодмаш сита: кӧжӧ марий вургемым шкаланже налеш, кӧжӧ пӧлек шотеш. И Морко районышто шуко тыгай лӱмлӧ писатель, и поэт-влак, и композитор, сӱретче-влак шочын улыт, артист-влак. Садлан ме вот тидын тоже кугешнена, и вот такая маршрут турист-влаклан, литературный, вот именно шот дене маршрут. Рушлаже каласен кетам, литературная, марки литературная, да, потому что ме уло республикын, во-первых, йоча-шамычым, школлаште тунемше-влакым ме тиде маршрутен ончыктен кертына, кушто Чавайн илен, кушто Олык Ипай илен, Колумб кушто шочын илен. Морко районышто ялысе але вес семынже этнотуризмым кузе утларак вияҥден колташ? Тидым туризм шотышто республикысе комитетын выездной погынымашыштыже лончыленыт да палемденыт. Морко районышто туризмым вияҥдаш чыла йӧн уло, но кеч-могай пашаште профессионал-влак кӱлыт. Сандене Морко районысе администрацийыште целевой программым пеҥгыдемденыт. Тудын дене келшышын туризм дене кылдалтше йодыш-влакым тӱвыра да спорт пӧлка рашемдаш тӱҥалеш. Турист-влакым вашлиймаш, а поснак йот эл гыч толшо-влакым шке шотан сымыктыш. Морко районышто илыше еҥ-влакын тидын шотышто опытышт моткоч кугу. Тыште унам вашлийынат, онченат моштат. Теве кызыт районын вес кундемыштыже, Унчо ялыште, кава йымалсе тоштерым чоҥен пытарат. Тиде кумдыкышто ожнысо марий оралте лиеш. Тушто чын марий илышым ужаш лиеш. Мутлан, озавате мелнам кӱэштеш, пурам шолта. Вес пӧлемыште ӱдырамаш-влак тӱрым тӱрлен шинчат. Морко район моло-влаклан сай пример лийын кертеш. Но вет кажне районышто уло мом ончыкташ. Ончыкыжым туштат, очыни, турист маршрутым вияҥдаш тӱҥалыт. ТВ и радио на Патриаршей представляет «Ты хочешь это видеть?» Второй фестиваль фейерверков в нашем городе. Ты хочешь это слышать? Финалисты конкурса «Пульстар». Хедлайнер фестиваля – модный диджей Руслан Нигматуллин. 9 августа феерия звука и света на Патриаршей площади. Генеральные партнеры фестиваля – Мегафон, Сбербанк, Мари Автоцентр, Матрица, Мари Энергосбыт. Эй! Гуляем по-царски! Агрохолдинг Акашева вновь идет на рекорд. 10 августа на Патриаршей площади мы приготовим 100-метровый бутерброд. Да-да, самый длинный в России. И съедим его вместе с вами. В честь праздника народной забавы и состязания, угощения и соревнования. А на десерт новые и лучшие песни Максим. Наверное, это мой рай. В день города. Царские гуляния на Патриаршей площади. Организатор мероприятия «Птицефабрика Акашевская» при поддержке Россельхозбанка. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.